إذن في هاد لا فيديو إن شاء الله غادي نشوفو كيفاش نحسبو واحد لا ليميت contient le sinus avec une forme indéterminée 0 sur 0 غادي نستعملو changement de variable. Donc la limite ديالنا هي limite de 2 sinus x moins racine de 3 sur 3 x moins pi. Donc x tend vers pi sur 3. Le problème اللي عندي هنايا هو أن x tend vers pi sur 3. Alors la limite usuelle عندي x tend vers 0. La limite sinus x sur x, x tend vers 0, c'est 1. La deuxième limite usuelle, c'est limite de 1 moins cos x sur x carré, x tend vers 0, c'est 1, 1 demi. Donc هنايا غادي نشوف كيفاش نتحول من une limite اللي فيها واحد la variable qui tend vers un nombre autre que 0 واحد la limite اللي فيها واحد la variable جديدة qui tend vers 0. Donc غادي نديرو changement de variable. Donc par exemple هنا عندنا x tend vers pi sur 3. Donc changement les plus faciles غادي ناخدو grand x égale à x moins pi sur 3. حيث إلا كان x tend vers pi sur 3 إلا كان x tend vers pi sur 3 غادي نعوض هنا تعطيني pi sur 3 moins pi sur 3 غادي نحصل على grand x tend vers 0. Donc هاد لا فاريابل جديدة ملي غادي نحطوها خصنا نقلبو على لا فاريابل القديمة باش ملي نجيو هنايا نعوضو هاد لا فاريابل القديمة. دونك هنايا grand x égale à x moins pi sur 3 غادي نخرج من هنا petit x. دونك سي grand x plus pi sur 3 هذا تمشي لجهة أخرى عطيني plus pi sur 3. Donc si x tend vers pi sur 3 moins pi sur 3 ça va donner grand x tend vers 0. Donc غادي نجي هنا نحاول نسامبليفي شوية. Donc غادي نفاكتوريزي هنا ب 3. Donc c'est 3 facteurs de x moins pi sur 3. دائما كنقولو بلي هنا ملي كتفاكتوريزي حاول تنشر باش تكون لا ريبونس ديالك صحيحة ما تغلطش في شي سين ولا شي حاجة. Donc 3x 3 fois pi sur 3 c'est moins pi. Donc la factorisation هنا مزيان. دونك شنو غادي نديرو غادي نجي ونحول هاد الاكس اللي عندي هنا وهاد الاكس اللي عندي هنا وهاد الاكس اللي عندي هنا x tend vers pi sur 3 غادي نحيدهم كاملين ونعوضهم بهاد الشيء الجديد اللي عندي هنايا. Donc x tend vers pi sur 3 ça va devenir grand x tend vers 0. إلا كانت x tend vers pi sur 3 grand x غيتولي tend vers 0. غادي نجي هنا سي 2 هنا سينوس غادي نعوض x باش grand x plus pi sur 3 هنايا x نعوضوها تعطينا 2 sinus x plus pi sur 3 moins racine de 3 sur 3 facteurs de هذه حتى هي تعوض هي هذه. Donc grand x égale à x moins pi sur 3 نعوضو هذه grand x. ومن بعد غادي نشوفو نستعملو واحد لا relation trigonométrique في les transformations. Je vais transformer sinus a plus b en somme de produits. Non. Donc sinus a plus b il y a sinus a cosinus b plus sinus b cosinus a. Donc on a maintenant on a fait l'exercice عندنا sinus x plus pi sur 3. Donc le a c'est x et le b c'est pi sur 3. Donc ça va donner sinus x cosinus pi sur 3 plus sinus pi sur 3 cosinus x. Grand x bien sûr. Non, ouais, non. Il y a a, il y a d, il y a x, ou b, il y a p sur 3. Donc, a ou b, ils vont interchanger les positions. La deuxième expression. Donc, p sur 3, c'est le sinus, ou x, c'est le cosinus. On va là, limite lorsque x tend vers 0, 2, sinus x, cos p sur 3, plus sinus p sur 3, cos x, moins racine de 3 sur 3, 3x. Alors, on va نحسبوا l'expression, نحسبوا هذه. Donc cos pi sur 3 c'est 1 demi, il y a هذه. On a sinus pi sur 3 c'est la racine de 3 sur 2. Et on va غادي نشرو. Donc 2 fois 1 demi c'est 1. Non, c'est 1. Sinus x plus 2 fois racine de 3 sur 2, t'as racine de 3, simplifié 2, moins racine de 3 divisé par
3x. ونجي غادي من بعد فرق هنا غادي نكتب sinus x sur 3x plus racine de 3 cos x moins racine de 3 sur 3x. Bien sûr هنا عندنا un facteur commun اللي هو racine de 3 factorisé ouvert. نحصلو على هذا الشكل هكذا sinus x sur 3x plus racine de 3 cos x moins grand x هنا grand x cos grand x moins 1 sur 3x. وكنلاحظوا بلي ان هذه هي لوبوزي ديال النيميراتور ديال القاعده ديالنا اللي فيها كوسينوس. كوسينوس هنا عندي 1 موان كوس اكس وهنا عندي كوس اكس موان 1. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نبدل لي بوزيسيون ديال هادو، غادي نكتب 1 موان كوس اكس ونخرج واحد لو موان. دونك غادي تكون عندي سينوس اكس سور اكس هي غادي تبقى بيان سور سور 3 موان. علاش موان هنا؟ لان هادي راني قلبتها. دونك ملي كتكون عندي ا موان بي الا بغيت نقلب غادي ندير موان بي موان موان ا. دونك باغ اكزومبل 2x moins 1 ياك هادي كتساوي موان فاكتور دو 1 موان 2x. دونك هنا عندي هنايا cos x moins 1 دونك غادي نقلب ونخرج الموان برا. دونك تعطينا racine de 3 sur 3 فاكتور دو 1 موان cos x sur. هنا كانت عندي x alors que في لا رولاسيون لا ليميت ايجيال عندي x كاري. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نشد هاد الاكس غادي نضرب هنا في اكس غادي نقسم على اكس باش نحصل على اكس كاري. دونك تعطيني 1 موان كوس اكس سور اكس كاري فوا كونت اكس. دونك نحسب لي ليميت. هادي سي اون ليميت ايزويال لوغسك اكس تون فير 0 سي 1. دونك تعطيني 1 سور 3 هي هادي موان راسين دو 3 سور 3 فوا هادي سي ليميت ايزويال لوغسك اكس تون فير 0 انا ذكرنا بها هنا الفوق. Donc, تعطينا moins racine de 3 sur 3 fois 1 demi. وهنا بقى لي x qui tend vers 0. Donc, à la fin, je vais avoir 1 sur 3 moins racine de 3 sur 3 fois 1 demi fois 0. Et pour avoir à la fin 1 tiers. Bien sûr, il faut faire attention. On a produit هنا هو اللي غادي يسبق. Donc, نضرب هادي في هادي في هادي. Donc, ça va faire 0. Donc, 1 tiers moins 0. Donc, حسبنا limite par changement de variable.